Learn useful words and phrases. Positive traits. Mga mabubuting katangian ng isang tao. Active. Masigla. Adaptive. Nakikibagay. Affability. Pagkamagalang. Affectionate. Mapagmahal. Alert. Alerto. Attentive. Masigasig. Benevolent. Mapagkawanggawa. Careful. Maingat. Charitable. Mapagbigay. Creative. Malikhain. Compassionate. Maawain. Confident. May tiwala. Considerate. Maunawain. Cooperative. Palatulong. Courageous. Patapang. Curious. Mausisa. Dependable. Maaasahan. Determined. Determinado. Diligent. Masipag. Disciplined. Disiplinado. Dutiful. Masunurin. Energetic. Masigla. Excellent. Napakahusay. Faithful. Matapat. Forgiving. Mapagpatawad. Friendly. Palakaibigan. Frugal. Matipid. Generous. Mapagbigay. Harmonious. Magkasundo. Honest. Matapat. Honorable. Kagalang-galang. Hopeful. May pag-asa. Humble. Mapagkumbaba. Independent. Malaya. Industrious. Masipag. Integrity. Katapatan. Initiative. May pagkukusa. Just. Makatarungan. Kind. Mabuti o mahabagin. Liberal. Maunawain. Listening. Nakikinig. Lively. Masigla. Logical. Makatwiran. Loving. Mapagmahal. Loyal. Matapat. Merciful. Maawain. Methodical. Areglado. Mindful. Maingat. Moderate. Katamtaman. Modest. Mapagkumbaba. Neat. Malinis. Open-minded. Bukas isip. Orderly. Maayos. Obedient. Masunurin. Passionate. Masintahin. Patient. Matyaga. Persistent. Masugid. Polite. Magalang. Pragmatic. Praktikal. Prudent. Maingat. Punctual. Nasa oras. Purposeful. Mapakay. Proficient.
mahusay, rational, may katwiran, reasonable, makatarungan, reliable, maaasahan, resolute, desidido o matatag, respectful, magalang, righteous, tapat o wasto, selfless, walang self-control, disiplina, self-esteem, pagpuri sa sarili, silent, tahimik, sincere, taos-puso, simple, simple, stable, matatag, steadfast, matibay, strong, malakas, smart, matalino, stanchion, tagataguyod, temperate, mapagtimpi, thrifty, matipid, tidy, malinis, truthful, matapat, trustworthy, mapagkakatiwalaan, unselfish, hindi maramot, valiant, magiting, great-hearted, marangal, vital, mahalaga sa buhay, valorous, malakas ang loob. Thanks for watching! Don't forget to like, share, and then subscribe.